alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 22 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhi. Indiyar kemot Rohingyar kún hórabi, Rohingyar perecan. Thailandor hókumotor toiyari Bormar bútor hálotore saibór, dhai foóñsaibór. Rohingya kemor CIC toiyari, noiya óiyede fuaindór rejistar goráibór. Indiyar faní eri donor zoriya Pakistanor decóttar luksan. Amerikar hókumotor kucíc Rohingyar racon homaibór perecan. Myanmar NUG PDF or hamla, military modor luksan. Amerikar hókumotor elan, lottery resettlement bon goríbor. Arkanot cór fulicor larar hamla, Mog hátiyar dóiyo dhaiyor mukabela. Aijjar hóboror kúlasa. Indiya cóor Haidarabad Balapur Rohingya kemor bútore Rohingya Rohingya maramari ónor zoriya héndilla tará beca beci fúañijja hálotor modde accíl de thaimor modde héndilla nica zatiyo istemal gorí maramari zoriya Abdullah Muhammad Hodi íbaye héndilla híbar fúañijja zibá Murshid Alomore beca beci berahmotir sáte héndilla sina sai, héndilla fet sai, beca beci 19 bar uore foijjonto héndilla hóraf sis loina hamla gorónor zoriya ar híbar janore hári loi feliyo. Indiyar fulicor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na Haidarabad Balapur Rohingyar kemor bútore héndilla beca beci berahmotir sáte maramari ónor zoriya e Rohingya ókkole Indiyar bútore héndilla decór kanun no mane, decór kanunor hélaf gorí aiyér buli hoi Indiyar kessú siyasi manúic ókkole Rohingya ókkolore goitó no dibolla de ar hítarare kanunor torof ekcon loi zaibolla buli hókumotor hañse dorhás gorédde yíanor fúañti na. Héndilla Rohingya ókkole beca beci kemor bútore hóraf ham ókkol gorí aiyér buli hoi Indiyar siyasi manúic ódde hókumotor torfóttun Rohingyare enzam di aiyér de yíanor fúañti na. Abdullah Muhammad Hodi íbare Indiyar fulicor torfóttun giraftar gorí na 109 de 103 loiyóna muúmikká moddima kúli sáza di zaibo buli Indiyar fulicor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Murshid Alom Hodi íba ehónor thaimor modde mara zaileyó híbattún héndilla sairgúa morotfua, duwá zerfua ar híbar femili beci noromor hálotor modde asé de yíanor fúañti na. E Rohingya ókkole kanunor hélaf gorí dinore sáza dibolla buliyó Indiyar hókumotore siyasi maincé aros goijjé. Yían óiye de India report. Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor Foreign Minister Seha Saigor torfóttun Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjíl de ibát military chief Min Aung Hlaing loi boithókot mocuwara gorí na Thailandor torfóttun Bormar bútore decór radar presidentor bút gorí zaibo de hálotore saibolla, dhai uggúa foóñsai zaibolla toiyari loiyé buliyó Thailandor hókumotor Foreign Minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Dhai íba Bormar militariye kanunor torof bút gorí de híbare mani loibolla no ar Bormar bútore muúmikká cánti boni aibolla de ASEAN dhai torfóttun kucíc gorí Bormar bútore asé de dhai beggín loi mili cántir torof boni aibolla hálotore saibolla dhai foóñsaibo buliyó héndilla hálotot toiyari loiyé buliyó Thailandor torfóttu elan gorí aileyó héndilla kessú ASEAN decór dhai ókkole Bormare dhai foóñsaibo buli hoi elan gorí aileyó Bormar militariye héndilla oinno parti ókkolore eddikar rakí na militariye ettorfiya bút gorí de híba kanunor torof noór buli hoi héndilla Malaysia de oinno aró dec ókkole Bormar hálotore saibolla tim foóñsaibo nai buli hoi elan gorí diyó. Thailandor torfóttun ehónor thaimor modde foóñsaibo hoddé yíanot Bormar decóitta ókkol sinta báfonat asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Thailand report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee 33nan kemor bútore perecani hálotor modde asé. Héndilla beca beci noiya fuain ókkol ói aiyér, beca beci manúic ókkol héndilla rejistar nai, ar beca beci manúic ókkol alok alok ónor zoriya hána fina loi, racon loi, táka loi duk fadde. E Rohingya refugee ókkolore zibá kemor bútore CIC camp in charge or daittor hottún noiya óiye de gura fuain ókkolore register goríbolla de héndilla alok alok asé de dai hínoré family modé banai aibálla buli muúmikká register goríyana fottí zone faida hásil gorí fare de héndilla torika loi ham gorí zaibo buli yó CIC de UNHCR torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina Rohingya refugee ól beca beci register ói no fare de ítara muúmikká héndilla kemor halotoré tahkikat gorí ham gorí aiyé de CIC de héndilla oinno dai ókkol loi Rohingya ókkolottún talac gorí register gorón noiya óiye de fuaindóre héndilla ID card tulón ar hítararé muúmikká elómor uore de faida hásil ó de héndilla zaga zobin loi héndilla hána fina loi ration loi táka loi safety r sáñte gorí faribólla buli CIC torfóttun muúmikká register goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de UNHCR report. Indiyar hókumotor Prime Minister Modi de Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor dormiyanor mazé ehón beca beci perecani soledde híyanor fúañtina Pakistanot de Indiyar loi na héndilla Indiyar torfóttun hálore bon gorí raikké zibá Chenab fóde guda íbaré ehónor thaimor modé Indiyar torfóttun Pakistanoré hóbor no zanaiyana guda kúli donor zoriya hínna kudurotir mosibot foóñs de hínda torika loi faní ókkole hámla gorónor zoriya Pakistanor bútore héndilla alcácor de manúic ókkolor gór duar de hínda beca beci zaga zobin ókkol faní uçónor zoriya luksán ói giyé goi. Ei mamala yíanor zoriya Pakistanor uore Indiyaye beca beci hóbor no zanaiyana faní kúli diyan ekkán kanunor hélaf goijjé ar muúmikká endilla kisímor Indiyaye gorí aiyé de óile Pakistanot de Indiyar bútore muúmikká totalok de decór hálot beca beci hóraf ói zaibói de híyanor fúañtina héndilla faní kúli diya forok, faní bon gorá forok, duní decór torfóttun razi robbotor sáñte ham gorí ailé yó ehónor thaimor modé Indiyaye hóbor no zanai faní guda kúli donor zoriya Pakistanor lobri beca beci luksán óiye buli yó Pakistanor Foreign Minister de héndilla Deputy Prime Minister Ishaqor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé Indiyaré hosorban diyé. Yían óiye de Pakistan India report. US President Donald Trumpor hókumotot de héndilla aró beca beci dec ókkole Rohingya refugee ól Bormar hókumotor genocide faiyóna ehón 8 bosór, 9 bosór hálotor modé kemor modé duk fadde ei Rohingya refugee lla beca beci US hókumotor torfóttun modot homai de híyanor modé Rohingya refugee ól, Rohingyar gura fuain zendilla elómor ladde héndilla beca beci luksánor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtina US President Donald Trumpor hókumotor torfóttun Rohingya refugee r uore modot baráibolla de, modot gorí zaibolla de, ration ore no homaibólla buli aros goríle yó muúmikká endilla kisímor ration homi zargói de óile Rohingyar gura gura fuain ókkolottún elómor zagar modé mojburi ham horos gorá forer, héndilla suri, dhahati, hóraf, nicár de, héndilla hom boicór modé beca beci maiyafuain ókkolore mojburir sáñte biya di féla forer. Yíanor modé beci luksánor hálotor modé risk loiyóna mukabela gorá foredde híyanor fúañtina Rohingya refugee r maa boin ókkolor uore beci luksánor hálotor modé zulum loi mukabela gorá forer. ARSA r torfóttun ration homai de híba modé Rohingya ókkololla beci luksánor hálotor modé za foribó de híyanolla buli Rohingya ókkolore modot goríbolla buli Amerika de endilla aró dec ókkolore aros goijjé. Muúmikká endilla kisímor homi aiyé de óile Rohingyar hálot beci hóraf óit fare. Ar Rohingya ókkolore hon thaimot hotúnot Bormar modé wafes di faribó híyanor uore acá ummid nái de híyanor fúañtina kessú Rohingya ókkole héndilla third country resettlement goríbolla yó arzu tomanna gorér ar decóttun neli zaibolla yó sinta báfona gorér de endilla beci asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh US report. Myanmar Military Council de NUG r PDF de hátiyar dóijje de thaile Borma agagura lorair mukabelar modé military side or torfóttun 17 uore foijjonto moot óile yó beca beci military ókkol zinda dóri faijjé buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina héndilla military council or torfóttun ehónor thaimor modé bútor age hári giyé de cóor, ziín niki Sagaing de, Mandalay de, héndilla Magway de aró beca beci zaga ókkolor modé military ttu hári giyé de híinoré furafuri loibolla buli military ye toiyari loiyé buli yó Min Aung Hlaing or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina military ye decór raza president bút gorí de íba kanuni torof mani no loibolla buli Netherlands or modé foóñice de Bormar decót de insaniyotor hókor dhái miliyóna duniyar hañsé abas tulíle yó military ye héndilla beca beci hawai plane loi hámla gorí gorédde íbar gór duar de héndilla bekusur manúic ókkolor jan mal ókkol hári zar gorédde yíanor uore yó sinta goijjé de yíanor fúañti muúmikká militariye duniyaré no mani bút gorí zadde íba kanunor torof bút noór buli yó insaniyotor hókor dáiye militari aros goríle yó duniyar hotár fúnodde héndilla nái buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Americanor hókumotor torfóttun zibá resettlement green card fade zibá lottery zoriya uçíyo na héndilla becá beci manúic ókkol 50,000 uore foijjonto USA r modde hámicalla resettlement de héndilla migrant óde héndilla manúic ókkolor zibá lottery program asé íba US President Donald Trump or hókumotor torfóttun bon gorí diyé buli yó héndilla Americanor hókumotor hotá hoiya ministry ekzone elan goijjé de yíanor fúañti na. Americanor hókumotor torfóttun green card lottery de héndilla Americanor modde resettlement ói fare de lottery zoriya program íba bon goijjé de yían ekkán Americanor hókumote ehónor time modde yían ekkán crimes, yían ekkán kanunor hélaf buli yó héndilla decóitta ókkolor de becá beci sinta gorédde yíanor fúañti na. Guzir giyé de hókumot íne becá beci héndilla US r modde lottery héndilla green card de Americanor modde hámicalla táki fare de héndilla ezazot fade héndilla program íbare bon goijjé de yían ekkán refugee lla de oinno aró becá beci manúic ókkole Americanot zaibolla de Americanor modde héndilla resettlement óibolla kucíc goijjé de ítaralla ekkán becá beci luksan óiye de yíanor fúañti na. US President Donald Trump e gorédde yían becá beci decóittar uore opposite de ar beci maincé yíanore hélaf abas tuli zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de US Report. Myanmar Arakan State Kyaukphyu hóde cóor híyanor modde military council de Mog hátiyar dóijjere thailloi lorai becá beci ói aiyé de híyanor fúañti na. Kyaukphyu hóde zaga híyanot military bút goríbo buli hoi elan goríle yó zaga híyanor modde ehónor time modde lorai becá beci ói aile yó héndilla kessú fara de héndilla zaga ókkol military torfóttun hári giyé de héndilla yó becá beci asé de híyanor fúañti na. Ehónor time modde Kyaukphyu de héndilla oinno aró zaga ókkolor modde wafes hásil gorí faribólla buli Yangon or torfóttun 500 uore foijjonto military héndilla faní jaáñs de hawai jaáñs loi foóñsar de híyanor fúañti na. Ehónor time modde Kyaukphyu hóde elaka híyanor modde lorai becá beci ónor zoriya Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolottún hána fina loi táka loi beci duk fadde yíanor fúañti na. E Rohingya ókkolor uore jan basaite beci muckil ói zar goidde yíanor fúañti na. Kyaukphyu hálot muúmikká beci hóraf ói fare buli yó héndilla insaniyotor hókor dáiye sinta gorédde yíanor fúañti na. Muúmikká military ye becá beci force ókkol foóñsar de yíanot muúmikká lorai becá beci dhoóñr óibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.